accreditation, for your kindness, tunataka tupate courses zingine which are more than three so that we can also have most of our students being in that college. Eria kabere abanto baminto, ekero totagete tonyore ebinto korwa ase aria igoro anene, goika totare buna bagototebia. Amang'ana aria arenge aria Twakanani ng'a intwe ntori gochia ase esufuri kobeka motwe, naende mokaigwa inwe nabanto abaya. And we will follow, we will support our president, we know he has a lot for us, all the projects that he has talked about the whole day, we shall have a lot in our, in our county. My people, let us follow our president. Thank you, our loving president. Welcome again. When we told you, you did it. And that shows that you love us. Thank you so much. Akero omong'ina oyo chinkobi Omweshimiwa Osero, mjumbe wetu wa Burabu. Mbuya mono sana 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 abanto ba Sironga Bogirango mbuya more? Mogogete bori? Ebichuri ng'ai bire? Abang'ina momaete koiririata bori? Mbuya mono sana Your Excellency, thank you for coming. I had my day in Borabu na mimi nilitosheka. Na nyinyi inche egento gioka ngotebia abanto ba Nyamira, moroche Nyamira? Eh? Montegererete? Kisii County ndoche ng'a ngochia gotobwera ntwanche amang'ana ayio bori? Ntobwati ecounty yaito igaa ekorokwa naki? Ekorokwa naki? Ntobwati omogavana? Ntobwati abachumbe baito? Naintwe totware amasikani torosie ecounty yaito. Tusingoje wengine watutengenezee kule watuletee hapa. Thank you Your Excellency. Engoko onchungu oyo nomochumba o.